Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri ba website. Haleluya, puji Tuhan. Selamat pagi enggau shalom ngagai semua bala kitai. Haleluya. Tepik jari kita ngagai Tuhan kitai. Haleluya. Amen. Sekali baru selamat pagi lalu ngelalu ke semua penatai bala kitai ti ba gereja ditu. Lalu selamat pagi mega ngagai bala ti meda secara live ba Facebook enggau ba YouTube. Kami ngelalu ke penatai semua bala kita. Ya, lalu uh, pagi tu mega kitai deka ngelalu ke penatai orang ti baru mega ya keterubah ya datang ngagai gereja kitai pagi tu ya. Kitai bisi keluarga Harry Anna Limbi lambai ke jari. Haleluya. Kalau orang sepiak-sepiak lagi ya, kita tahu uh, meradahai ngagai sida ya. Okey. Uh, kedua ya kita bisi keluarga uh, okey iaitu uh, Jacqueline. Okey, hai Jacqueline, selamat datang. Yang ketiga kita bisi keluarga Rebecca. Haleluya. Selamat datang. Lalu uh, puji ke nama Tuhan, ke pemanah Tuhan gulai enggau semua kita ikut kita. Lalu baik kita semua berdiri magang. Aku deka macha ba bup Mazmur 145. Kena pagi tu kita ngemesai ke raja kita. Amen. Haleluya. Mazmur 145, 145 satu ngagai dua ti bebunyi beketu. Aku deka ngemesai ke nuan, O Allah Taala enggau Raja aku. Aku deka meri terima kasih ngagai nuan belama-lamaya. Tiap hari aku deka meri terima kasih ngagai nuan laban muji nama nuan belama-lamaya. Tuhan endang besai lalu endang patut dipuji. Pemesai kuasa Iya enda ulih diperagam mensia. Haleluya menyadi pagi tu. Arap kita sama-sama meri terima kasih ngagai Tuhan kitai laban Iya Raja atas segala raja, Tuhan ti patut disembah kitai. Arap kitai besampi. Haleluya terima kasih Apai ke pemanah nuan. Terima kasih ke oh haleluya hadirat nuan ti ngemenuhka endur kami pagi tu Tuhan. Lalu kami besampi Tuhan awakka pemanah nuan, pengasih nuan seruran enggau setiap iku kami Tuhan. Kami nyerahka semua pelayanan kami pagi tu enggai jari nuan Tuhan ari uh, Sunday School kami ari Tuhan uh, setiap yang terlibat Tuhan melayani Tuhan pagi tu Tuhan nuan ti campur tangan nuan ti merekat Tuhan babala kami ti ditu Tuhan ba gereja tu Tuhan awak ke nuan mega merekat ke setiap iku kami ngau ia temeda secara live ba Facebook ba YouTube mega Tuhan nuan ti bekerja ba pengidup sida ya Tuhan hadirat nuan Tuhan ti negu setiap iku kami pagi tu Tuhan Leka jaku nuan ti ditabur sehari tu Tuhan, awakka nya baka benih Tuhan, tumbuh ba dalam setiap ati kami Tuhan. Puji sembah kami pagi tu Tuhan, dipersembahka kami Tuhan, ti beberungut ba nuan siku aja Tuhan. Terima kasih Apai, tu dipinta kami, di dalam nama nuan Tuhan Jesus Kristus kami tu dah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Puji Tuhan ya. Sekali baru beri kemuliaan ngagai Tuhan ya. Okay, puji Tuhan pagi tu kitai ulih begulai muji nyembah Tuhan ya. Lebuh anak nembiak Tuhan begulai naka pemanah kitai begulai muji nyembah Tuhan. Naka pemanah saum pengaga. Haleluya. Naka pemanah saum pengaga Siti pengerindu kitai bemenyadi Naka pemanah saum pengaga Siti pengerindu kitai bemenyadi Di dalam pengerindu Yesus kitai bemenyadi Nadai berasai nangi Semua belah terbuka Di dalam pengerindu Yesus kitai bemenyadi Aram kitai begulai sama Nganti Tuhan Yesus datai kedua kali. Naka pemana, naka pemana, saum pengaga, siti pengerindu kitai bemenyadi. Naka pemana. Saum pengaga Siti pengerindu Kitai bemenyadi Di dalam pengerindu Yesus Kitai bemenyadi Nadai berasai nangi Semua belah terbuka Di dalam pengerindu Yesus Kitai bemenyadi Aram kitai begulai sama Nganti Tuhan Yesus datai kedua kali Di dalam pengerindu Yesus Kitai bemenyadi Nadai berasai nangi Semua belah terbuka di dalam pengerindu Yesus Kitai bemenyadi Aram kitai begulai sama Nanti Tuhan Yesus datai kedua kali Naka pemana Naka pemana Saum pengaga Siti pengerindu kitai bemenyadi Naka pemanah saum pengaga Siti pengerindu kitai bemenyadi Di dalam pengerindu Yesus kitai bemenyadi Nadai berasai nangi Semua belah terbuka di dalam pengerindu Yesus Kitai bemenyadi Aram kitai begulai sama Nganti Tuhan Yesus datai kedua kali Nganti Tuhan Yesus datai kedua kali Nganti Tuhan Yesus datai kedua kali Tuhanlah kekuatan dan mazmurku Dia gunung batu dan keselamatanku Hanya padamu hatiku percaya Kaulah menara dan kota perlindungan Ku mau selalu bersyukur Sebab cintamu padaku Takkan pernah berubah Hatiku percaya Walau bumi bergoncang. Gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Tuhanlah. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Tuhanlah, Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Oh terima kasih Jesus. Laban nuan Tuhan. Tuhan ti badas. Sapa tulih dibanding dengan nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Semina nuan aja Tuhan ti nyadi ke pengering kami. Nuan aja Tuhan ti endur kami belepai. Nuan aja Tuhan ti endur kami bepanggai. Haleluya. Engkaulah kekuatanku. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku. Walau badai menerpa, aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah, bab kau sertaku. Kaulah kekuatan kami Tuhan. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku. Walau badai menerpa, Kaulah kekuatanku, tempat perlindunganku. Walau badai menerpa, aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah, sebab kau sertaku. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Penuhi hati kami yang rindu menyembah-Mu. Yesus, sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Kaulah Tuhan, kekuatanku, sukacitaku. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Penuhi hati kami yang rindu menyembah-Mu. Yesus, sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Kaulah Tuhan, kekuatanku, sukacitaku. Sejauh langit, sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Penuhi hati kami yang rindu menyembah-Mu. Yesus, sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Kaulah Tuhan, kekuatanku, sukacitaku. Kaulah Tuhan, Kaulah Tuhan, kekuatanku, sukacitaku. Kaulah Tuhan, kekuatanku, sukacitaku. Haleluya Tuhan. Terima kasih Jesus. Kaulah kekuatan kami Tuhan. Kaulah pengering kami Jesus. Nuan Tuhan tidur kami belapai. Nuan Tuhan Jesus tidur kami bepakai. Nya alai Tuhan kami ka muji Nuan. Kami ka nyembah Nuan Jesus. Oh laban Nuan Tuhan, Nuan Raja ari atas semua raja. Jesus kami muji Nuan. Jesus kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Jesus kami. Jesus, kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Yesus Tuhan Nuan meh Raja. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Yesus Tuhan Nuan meh Raja. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Yesus Tuhan Nuan meh Raja. Jesus, kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Jesus, kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Yesus Tuhan Nuan meh Raja. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Yesus Tuhan Nuan meh Raja. Yesus Tuhan Nuan meh Raja. Laban nuan pemendar aku Ngagai nuan aku arap Naka mulia nuan Tuhanku Ku rindu madah ke nuan Nitihka nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai nuan Tuhan Lebih ari dunya Tinggikan nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai nuan Tuhan Lebih ari dunya Tinggikan nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai nuan Tuhan Lebih ari dunya. Pemesai nuan Tuhan Lebih ari dunya. Pemesai nuan Tuhan Lebih ari dunya. Haleluya Jesus. Oh pemesai nuan Tuhan. Pemesai nuan Jesus lebih ari dunya. Pemesai nuan Tuhan tinggi lebih ari dunya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Awak ke nuan Tuhan belama-lamanya Jesus diau di surga. Terima kasih Tuhan. Belama-lamanya. Amen. Jesus nyadi raja. Jesus nyadi raja. Aku ka bersuka. Aku ka bersuka. Nyembah Yesusku belama-lamanya. Amen. Belama-lamanya. Belama-lamanya. Jesus nyadi raja. Jesus nyadi raja. Aku ka bersuka. Aku ka bersuka. Nyembah Yesusku belama-lamanya. Haleluya Jesus. Nuan Allah Taala kami. Nuan Raja kami. Nuan mah semua iya ba pengidup kami. Nuan nadai tandingan iya Tuhan. Nuan nadai bandingan iya. Jaku Tuhan nyebut nuan mah Raja ari atas segala raja, Tuhan ari atas segala tuhan. Semua utai ba dunya enggau serega enggi nuan siku aja. Lalu nuan mah nyadika sumber semua. Nuan layak Tuhan nerima semua puji. Nuan layak Tuhan nerima semua sembah. Semua basa, semua mulia endang enggi nuan siku aja. Apai terima kasih. Terima kasih ke pemanah nuan. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Semua nyebut Amen, amen, amen. Tebih jari ke Tuhan. Haleluya. Aram kita duduk. Yes, kita boleh duduk. Amen. Amen. Haleluya. Padah enggau orang sepiak Tuhan kita badas. Amen. Selalu lambai jari ngagai orang belakang demua ke Tuhan kita badas. Amen. Haleluya. Si maklumlah kitai diatu bepampul nama tu mua kitai tu ya lalu enda tentu dipeda mulut mu ti nya kitai tang taja pia awakka nadai utai ulih mampul suara ti datai ari mulut kitai amen. Haleluya awakka pemanah Tuhan terus datai enggau tiap iku kitai. Aku baru datai dema alam ya ari ari Miri bejaku enggau bala atauka Sharing enggau bala ketuai da din lalu Tuhan amat merekat pengawa din so terima kasih ke udah sampi semua bala amen lalu pagi tu pagi tu iya ke preaching enggau kitai pagi tu iya nya Pastor Andy lalu awak kena muai masa ti mayuh ngangau ke Pastor Andy datai ke mua kita. Pastor Andy. Terima kasih Pastor. Ok, terima kasih ngagai sedia pastor kitai. Uh, pagi tu enggau nemuai masa selamat pagi ngelalu semua kitai baru pagi tu. Selamat pagi ngagai semua kitai. Tuhan kitai manah. Amen. Belama-lama ya Tuhan kitai manah. Amen. Lalu dia meh Jesus ti jadi ke raja kitai. Amen. Pagi tu uh, enggau kesempat tu meri terima kasih ngagai Tuhan, pia mega ngagai pastor ti udah uh, nama nya meri Peransang dina pagi tu mai jaku jaku ajal pagi tu indah dikena ku meransang kitai pagi tu lalu awak ke sampi ku awak ke setiap iku kitai pagi tu jaku ti dibai pagi tu aja jaku ti ulih nyadi ke penyungkak lalu nyadi ke pengangkat pengarap kitai lebuh kitai nitih ke Tuhan. Amen. Aram kitai besampi. Haleluya. Allah Taala Apai kami ti serega, Tuhan terima kasih ke pemanah Nuan. Ida kami besampi pagi tu Tuhan Jesus sekali agi Tuhan, terima kasih ke hadirat Nuan, ke urapan Nuan Tuhan ti udah di Tuhan diasai ke kami pagi tu lebuh kami muji begulai enggau nyembah Nuan Tuhan Jesus pagi tu. Apai kami besampi nyerah ke mega mega Tuhan Jesus O setiap Tuhan Jesus gempuru kami pagi tu jari Nuan, leka jaku Nuan ti deka dibai. Tuhan, kami besampi semua nya nya ari enggi Nuan siku aja, ukai ulih penemu kami mensia. Tang sampi kami Tuhan Jesus, awakka leka jaku nya Tuhan Jesus terus bebuah, terus tumbuh lalu nyadika pemeransang dalam setiap iku kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Jesus Kristus Kami dah besampi. Amen. Okey pagi tu enda jalah baka ditemu kitai aja ba taun 2022 ukai kebetulan aja Tuhan meri bisi ngagai kitai, meri bisi ngagai gerija kitai. Lebuh Tuhan nya meri bisi ngagai gerija kitai reti nya mega bisi nya bejaku ka pasal aja Tuhan mega meri bisi ngagai setiap iku kitai ti ke nembiak iya ti jadi ke raban iya. Amen. Kitai pechaya taun tu aja Tuhan terus deka ngereja utai ti besai. Tuhan deka terus ngereja utai ti badas nengah gerija kitai, ruang bilik enda pia mega dalam pengidup kitai peribadi. Amen. Nya utai ditemu kitai. Lalu pagi tu, utai ti deka dibai aku nya jaku ajar tauka jaku peransang ti deka bai aku ngagai kitai pagi tu nya bejakuka pasal siti nya bejakuka pasal nya tuntutan Kitai sebagai murid Jesus ti pendar. Nah, pagi tu jangka kitai udah kala nemu kini, kitai kala udah ninga kini pasal tu. Tang pagi tu aku sekali agi aku deka mai kitai sama-sama belemati, sama-sama mega meransang pangan diri awak kitai nemu nama nya peneka Tuhan dalam pengidup kitai secara peribadi, ba gerija kitai, ba ruang bilik kitai. Amen. Lalu tema ti deka bai ku pagi tu iya nya tuntutan. nyadi murid Jesus ti bendar. Nah, lebuh kitai milih nitihka Jesus, lebuh kitai milih uh, nitihka Tuhan Jesus deka nerima iya, aja uh, sigi utai ditemu kitai, aja kitai terus bisi ngaga komitmen enggau Tuhan Jesus. Indah pagi tu, uh, sebedau ku nerus keja, kitai macha ba uh, Matthew bab ti ke-8 baris 18 ngagai 22. Aram kitai sama ngebak ke iya. Ti bisi ba slide dia ulih engkah mega ti nadai nadai ngawa. Okey kitai macha ba Matthew bab ti ke-8 baris 18 ngagai 22. Okey ayat ke-18 lebuh Jesus meda pemayuh orang begelumu ngelingi iya, iya lalu ngasuh sida murid iya ngelayang ke seberai danau nya. Ayat ke-19, Siku pengajar adat datai ngagai iya lalu bejaku, Pengajar, aku deka bejalai enggau nuan ngagai sebarang endur nuan bejalai. Lalu ayat ke-20 nyebut, Ku Jesus bejaku ngagai iya, Mansa, eh, munsang bisi lubang, lalu burung bisi tansang, tang Anak Mensia nadai endur alai ngalika diri. Lalu ayat ke-21, Siku ari sida murid iya bejaku ngagai iya, Tuhan, awakka aku pulai dulu lalu ngubulka apai aku. Ayat ti ke-22 nyebut, Tang ku Jesus bejaku ngagai iya, Titihka aku, awakka orang ke mati ngubur bala sida empu ke mati. Nah, nitihka ba Matthew bab lapan, lapan, baris 18 ngagai 22 tu, kitai meda baka ni gaya Pendiau, baka ni gaya situasi dua iku orang ti madah ke diri deka nitih ke Tuan Jesus. Nah, enda nyalah baka situasi kitai mega lebuh kitai nama nya madah deka nitih ke Tuhan, kitai mega betempuh enggau utai situasi ti sama ti deka di diasai ke kitai. Ida ba Matthew bab ti kelapan baris 18 ngagai 22, kitai meda dua bagi orang ti madah ke diri deka nitih ke Jesus. Ba ditu kitai meda baka ni ka Tuhan Jesus nguji seduai iya. Adakah seduai iya amai-amai bendar deka nitihka iya tauka sebaliknya. Orang ti keterubah aja kitai meda ba baris 19 ngagai 20 aja siku ari orang ti pengajar adat. Enti dipeda kitai digambarka siku pengajar adat tu aja orang ti rohani indah iya ngajar pasal pengarap mega ngagai orang. Nyangka iya ngiring orang mega Berita mega aja ngajar pasal pengarap mega ngagai orang ba maya aja. Tang dipeda ari ati iya enda nyalah baka ke baka ke siku orang ti amai-amai deka nitihka Tuhan Jesus. Baka ke siku orang ti amai-amai deka bekomitmen nitihka Tuhan Jesus. Tang ke bendar ari sudut pandangan Jesus ditu enti kitai macha ba dia, tang ke bendar amai aja iya tu pengajar adat tu mungkin jangka iya semina deka nitihka Jesus aja ketegal pengawa ajih ti dikereja Jesus. Laban pengajar adat tu siti utai ti di ditemu kitai ba iya lebuh kitai macha dia, iya tu rindu kini-kini ke Tuhan Jesus dia bejalai, iya rindu amai meda utai mukjizat ti digaga Tuhan Jesus maya aja. Indah Jesus ti ngerai ke orang, Jesus ti uh, neduhka kabut, indah Jesus ti muru antu. Utai baka nya ti ti dikerindu ke iya. Tang kebendar enda dari sudut ati iya, Iya milih nitihka Jesus ukai ketegal iya deka nitihka Jesus ari rinduka ajar Tuhan Jesus, tang iya nitihka Tuhan Jesus ketegal iya rindu deka meda mukjizat aja. Menyadi enda nyalah kitai kitai meda mukjizat tang utai ti paling beguna amai aja siti utai aja kitai mega patut rindu Nitih kitai rindu nitihka Tuhan Jesus ketegal kitai mega rinduka ajar iya. Lalu baris kedua, indah orang ti kedua, gaya orang ti kedua aja orang ti madah diri deka nitihka Jesus, kitai meda ba baris 21 ngagai 22, iya ke dibacha kitai tadi aku paraphrase ke kitai aja siku anak tauka siku ari murid ti bisi ba maya aja. Iya nya siku anak tu aja dipeda kitai iya tu chukup amai bepegai bepegai chukup kering ba adat ida chukup kering ba tradisi reti nya nama-nama atur ba ruang bilik nama-nama atur peraturan ti digaga maya nya iya chukup amai bepegai ba utai nya lalu pia mega ba maya tu nitihka tradisi tau nitihka adat uhh bala orang ba maya tu sida ti duduk maya tu ida sida iya uhh anak nya Iya ngenggai iya enggai mindah ke mindah jauh tau mindah ke bukai ari apai iya enti baka kitai jaku kitai ditu terebeling kitai tu enggai dianjur iya terebeling jauh laban nama kebuah iya ba ditu uhh prinsip sida ditu. aja laban uh, anak nya lebuh apai iya bedau mati iya enda tau ninggal ke uh, ruang bilik sida iya. Enda tau uh, pergi jauh. Uh, laban prinsip sida ditu uh, ajal sida ditu aja uh, anak nya lebuh apai iya mati iya mesti ngubur ke anak iya. Tang sigi utai ti enda ngena ba ditu aja ba orang ti kedua tu aja bejaku ke pasal uh, Manah, aku enda enda nyalah kitai tu tadi uh, uh, pengawa ti baka nya, adat nya chukup iya manah. Ba adat tu iya chukup iya manah. Tang utai ti salah nya dia endang sigi pengawa kitai ti sebagai anak lebuh apai indai kitai orang tuai nya udah ninggal endang sigi nyadika tanggungjawab kitai, kitai nama nya ngatur sida iya. Kitai ngaduka sida iya, nguburka sida iya. Tang utai ti enda betul dia, utai ti salah dia, anak tu iya lebih agi ngenuluka nama utai ti ti patut ke nulu iya. Indah iya bedalih, indah ngena alasan tu, ngena atur tu iya bedalih. Ila meh aku nitihka nuan Tuhan, nganti ku udah nguburka apai aku. Ila meh aku nitihka nuan Tuhan Jesus, nganti aku udah ngereja tu. Indah ke ba nyin tadi, pengajar adat nyin tadi kitai meda baka ni pengidup iya Iya semina deka nitihka Tuhan lebuh iya Tuhan Jesus tu ngerejaka pengawa ajih. Iya kedua, orang ti kedua, orang kedua tu anak tu iya semina deka nitihka Tuhan lebuh iya udah nagit, iya udah bisi target utai ti deka dikereja iya nya udah dikereja iya, mujur dikereja iya. Menyadi baka nya mega pengidup kitai lebuh kitai udah milihka Jesus, Kitai nemu kitai udah mega ngaga siti komitmen. Milih nitihka Jesus nya reti nya kitai udah ngengkahka siti pemutus. Aja pemutus ba pengidup kitai empu. Aja ukai orang ti ngaga pemutus tang kitai empu udah ngeletakka keputusan pilihan ba kitai. Nah lebuh kitai milih nitihka Jesus aja kitai dia aja dituntut. Reti nya Tuhan Jesus nya meh bekuasa ba pengidup kitai lalu Iya meh nyadika Raja kitai, Iya meh nyadika Tuhan kitai. Amen. Dalam kitai ti nitihka Tuhan Jesus, kitai nemu aja lebuh kitai nyadi murid Iya, nya Jesus nya ti nyadika pengajar kitai. Nya utai ti ditemu kitai. Amen. Bejaku ke pasal pengajar, lebuh kitai nyadi murid Iya, kitai nyerahka diri empu nyadi belajar ari Iya, Iya deka bekuasa lalu Iya deka ngiring kitai. Enda nyalah baka nya mega pagi tu. Aku bejaku ke pasal topik ti tema ti deka bai aku aja aja tuntutan nyadi murid Jesus ti bendar. Baka nya mega lebuh kitai udah komitmen bekomitmen nitihka Tuhan Jesus aja Tuhan Jesus nya iya behak nuntut nama-nama utai ti patut dikereja kitai nitihka peneka iya. Indah ba kitai udah macha ba Matthew bab lapan baris 18 ngagai 22 tadi, sigi utai ditemu kitai ditu aja keterubah iya. Nya keterubah iya nyadi murid Tuhan Jesus ti bendar kitai dituntut ngira penyampau ungkus. Reti nya lebuh kitai milih nitihka Jesus, bisi utai ti patut dibayar kitai, bisi rega ti patut dikira kitai. Aja kitai diasuh ngira ungkus Ba Matthew bab lapan, 18 ngagai 22 tu bejaku ke pasal ungkus ti patut ditemu kitai, ungkus ti patut dikira kitai lebuh kitai milih ke nitihka Tuhan Jesus. Ya, dalam semua pilihan, dalam semua pemutus ti digaga kitai, aja kitai betanggungjawab ngagai semua utai nya. Amen. Semua utai dikereja kitai, kitai betanggungjawab ngagai semua utai nya. Lalu uh, Nama utai ti dikumbai ungkus? Bedau aku datai agi. Nama utai dikumbai ungkus? Ungkus tu nya iya nya enda nyalahka baka risiko tauka rega ti patut dibayar kitai. Nah, amai Tuhan Jesus enda nuntut nama-nama tang sigi utai di dituntut utai ti dasar aja dipatut dikereja kitai ti nyadika nembiak Jesus ti bendar aja kitai dituntut nemu ungkus. Aja kitai awakka nama kebuah ungkus tu lebuh kitai nemu ungkus tu utai ti patut dikira kitai lebuh kitai nemu tu kitai pechaya uhh kitai enda ngena pengidup kitai nya sia-sia. Kitai enda ngena pengidup uhh nyalah uhh pengidup kitai ti nitihka Tuhan nya sia-sia. La lebuh kitai ngereja semua utai kitai nadai mayuh uhh nama ku ngereja utai nama tu ti tu baka tu tang lebuh kitai ngira nemu ungkus nya ti udah diletak ba kitai, nya ti ngasuh kitai nama nya meda utai ti kemua agi, nya ti ngasuh kitai merening utai ti jauh agi. Ilustrasi ti debai aku enda nyalah baka kitai enti kitai deka bebeli ke aset ya, bebeli ke rumah kini, bebeli ke kereta kini ne ya. Tentu lebuh kitai milih mutus ati deka bebeli ke rumah, bebeli ke kereta kini nama-nama utai deka dibeli kitai nya. kitai nya enda nyalah udah ngaga siti komitmen komitmen ya. Kitai nya udah nyalah ngaga siti pemutus nya komitmen kitai aja kitai deka bekomitmen enggau bank kini udah kitai sign agreement kini kitai deka ngaga komitmen kitai dia lalu pia mega kitai bekomitmen aja daba aja kitai tu bekomitmen bekomitmen mega sanggup mayar Rega ansuran bulanan iya kini bayaran bulanan. Enda nyalah baka nya mega ilustrasi, enda nyalah baka nya mega utai ti jadi kitai. Lebuh kitai nitihka Tuhan Jesus aja bisi ungkus mega ti patut dibayar kitai. Bisi rega mega ti patut ditemu kitai. Nah, pagi tu dua iti ungkus ti patut dikira kitai aja aku bejaku ke pasal aja keterubah iya. Nya kitai dipinta ngelengka ke semua utai. Menyadi bejaku ke pasal ngelengka ke semua utai tu enda iya nyamai ne ya. Reti nya bejaku ke pasal ngelengka ke semua utai tu kitai deka abis semua utai. Kitai deka nadai semua utai agi. Semua utai ti belakang utai nya nyangka nya Nadai agi kitai enda ulih ngereja nama utai ti belakang nyin agi. Tang bejaku ke ngelengka ke semua utai tu mega ukai utai ti senang laban tu bekaitan enggau utai ti deka lenyau tau bekaitan enggau utai ti deka ditempuh kitai. Nah lebuh kitai nitihka Tuhan Jesus mega aja tuntutan Tuhan nya aja iya deka ke kitai ngelengka ke semua utai. Reti nya kitai meda ba pengidup Peter Indah kitai macha ba pengidup Peter, kitai ba meda ba pengidup Peter lebuh iya milih nitihka Tuhan Jesus, nama ti lenyau ba iya? Iya lenyau perau iya, iya lenyau jala iya enda iya? Pia mega, ukai semina nya aja utai ti lenyau iya. Lebuh iya milih nitihka Tuhan Jesus, Peter tu enda kaya siku orang ti berikan, orang ti penangkap ikan, penjala ikan. Nyangka iya lenyau bala bakih iya kini ti sama iya enggau iya nyala. Nya ti sama enggau iya berikan. Nya ungkus ti ungkus ti utai ti ditempuh ulih Peter. Nah, baka nya mega kitai. Aku enda nemu dalam kitai ti ke nemu Tuhan, nerima Tuhan ke suba lebuh kitai mula-mula nitihka Tuhan Jesus, aku enda nemu nama utai ti ditempuh kitai. Nyangka pengalaman nya bebeza. Nyangka kitai ngasaika lebuh kitai nerima Tuhan, nyangka kitai ngasaika dikelese kini. Dikemeli ke kini. Wah dikenggai ku orang mega. Kitai meda lebuh kitai nerima Tuhan, sebedau kitai nerima Tuhan suba, jangka kitai tu mayuh bakih laban kitai tu selalu enggau orang kin kia kini bersosial bebakih-bakih. Tang lebuh kitai udah milih nitihka Tuhan, kitai milih nerima Tuhan, kitai meda kaban kitai nya iya ke rapat enggau kitai ke kadang nyu nadai agi dipeda kitai. Nyu tinggal kini nyangka dua iku kini, tiga iku nyangka kitai nyu tebasa begulai enggau orang bukai mega. Nyangka baka nya mega utai ti ungkus ti iya patut dikira kitai mega. Lalu nama reti iya ngelengka semua utai? Ngelengka ke semua utai tu tadi iya nya bejaku ke pasal lebuh kitai milih nitihka Tuhan Jesus, lebuh kitai milih nitihka Tuhan nyadi murid iya nya kitai ngemutuska semua pengingin kitai. Reti nya nama utai ti ke belakang suba, utai ti deka utai ti rutin ti dikereja kitai harian nyin utai ke paling disukaan kitai ke belakang nyin suba lebuh kitai bedau nerima Tuhan kitai ngemutus ke semua utai nya di belakang kitai ngelengka ke semua nya ti ke belakang tang kitai merening ke mua lalu fokus ke mua. Nama ti fokus kitai? Jaku Tuhan madah awak kitai fokus ngagai Tuhan tang ukai fokus kitai nya ngagai dunya. Nah, reti nya ngelengka ke semua utai ukai semina bejaku ke pasal kitai lenyau utai bukai tang mega lebih agi kitai deka ngemutus kitai lenyau pengidup kitai ti nama nya ti ke keselesaan kitai ti ke dulu suba. Nyangka ke dulu suba kitai kitai ulih kin kia kia berami tang di dalam lebuh kitai nemu Tuhan kitai ngasai ke tehat Utai ti dikereja kitai indah kitai tu tehat besosial ba taja nya. Tang siti utai tu meh ungkus ti patut iya ditemu kitai, ti patut dikira kitai lebuh kitai milih nitihka Tuhan Jesus. Ba Luke 14 ayat 33 nyebut, Baka nya mega, ko Jesus ngujungka jaku iya, Nadai siku kita ulih nyadi murid aku enti kita enda ngelengka ka semua utai ti dikemisi kitai. Nyangka kitai utai ti kemisi kitai nya kitai lebih paham agi nyangka kitai berunding pasal utai reta tengkira kini ti kemisi kitai. Tang utai ti fokus ke ditu nya. Ka jaku Tuhan ditu nya ngelengka ka semua utai, nya reti nya kitai ngelengka ka semua pengingin kitai. Nyangka dulu suba ok eh aku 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 ti dulu, pengingin aku tang dulu. Tang diatu lebuh kitai milih ke Tuhan Jesus nya pengingin Tuhan nya nyadi keutamaan dalam pengidup kitai. Peneka Tuhan nya nyadi keutamaan dalam pengidup kitai. Amen. Jadi ukai senang menyadi, chukup iya tusah, tang nya meh utai ti risiko ti ditemu kitai lebuh kitai milih nitihka Tuhan Jesus. Enda, aku agi igat ke lebuh maya kami deka dibaptisa, aku agi igat ke maya nya dalam tiga bulan orang ngajar kami baptisa maya nya bisi Uncle Andri suba ngajar baptisa maya aja. Terima kasih ngagai iya, iya ngajar kami baptisa, ku iya, ok lebuh dibaptisa tu iya ngajar kitai nama reti baptisa, nama utai ti patut dikira kitai, nama ungkus ti patut diteja kitai, tang sigi utai di dipelajar aku dia. Terima kasih laban lebuh baptisa maya maya nya iya nerima Ukai semina kitai baptisa tu aja kitai tanya reti kitai senang aja kitai nitihka Tuhan. Enda. Tang utai ti pelajar ku dia sigi utai lebuh di maya baptisa aja maya nya nadai paham nama lagu nama kebuah setiap orang baptisa lagu nya belama lama tai tai tanya laban suba agi biak deh agi bedau nemu tai taja aja nama kebuah lagu nya belama lama nadai lagu bukai ke dikena kitai baptisa. Ya nemu lagu ke tanya sampai ke diatu mega lagu tu dikena kitai. Enda nyalah aku dah mutus nitihka Jesus Aku dah mutus nitihka Jesus Taja orang enggai tang aku deka Enggai badu enggai badu Tuhan di mua dunya di belakang Tuhan di mua dunya di belakang Taja orang enggai tang aku deka Enggai badu, enggai badu. Ti kitai ngira lagu tu, merening lagu tu ari mata kitai baka nya aja perasai kitai. Nadai reti nya iya. Tang lebuh kitai amai-amai merening agi lagu tu, lagu tu taja iya simple tang mesej iya chukup nama nya nadai siluk biluk ka kitai. Reti nya lebuh kitai mutus ke Tuhan Jesus, reti nya kitai amai-amai mutus. Taja orang enggai munyi ko lagu tu, taja orang enggai tang kitai deka enda ibuh kitai merening orang. Reti nya lebuh kitai mutus nitih ke Tuhan Jesus, reti nya Tuhan di mua lalu dunya di belakang. Nah, diatu lebuh aku berunding dia wow ku aku nyangka suba enda faham kini lagu tu, nyangka tak belagu aja kini maya aja. Tang lebuh nyu Majak betumbuh, betumbuh, betumbuh indah dalam penyiap tu. Wow, reti lagu tu ti tu chukup iya ti aja. Chukup iya ngambi nama nya uhh chukup iya uhh meransang aku dalam ti laban nama kebuah taja lagu tu simple tang mesej iya straight to the point munyi ku orang terus ngagai ti aja aja. Nadai siluk biluk nah menjadi baka nya mega dalam pengidup kitai. Indah ba uhh Nyadi ke murid Jesus tu mega aja kitai patut ngelengka ke semua keselesaan kitai. Nah, taja pun orang enggai tang kitai deka. Nya meh mesej ti dibai kitai. Nya meh ungkus ti deka dibai kitai. Nadai mayuh orang deka nitihka jalai Tuhan laban Tuhan ti deka be bekereja kontrol pengidup kitai. Tang lebuh orang nya udah tebuka amai-amai, taja suba kitai meda iya pedih amai kitai nginjil orang jin ka, pedih amai kitai ngelawa orang jin. Oh, enda lah nya enda lalu iya dua taun agi lawa, tiga taun agi lawa. Tang sekali kitai meda datai ngagai gerija, kelip-kelip ja mata kitai meda, wow, orang nya datai ngagai gerija. Enda nyalah baka nya menyadi utai ti mustahil ba pengidup kitai. Lebuh Tuhan nya bekereja, kitai pechaya aja Tuhan benih ti bisi ba kitai nya tadi tanam kitai nya Tuhan ngamatka semua aja. Amen. Lebuh kitai mutuska Tuhan nitihka Tuhan Jesus, Nya meh ungkus ti patut di ditemu kitai. Nah, ba Matthew bab ti kelapan tadi kitai mega meda situasi ti sama mega. Indah lebuh kitai macha ba Matthew bab ti kelapan, indah baris ti sebedau nya pia mega baris ti ke sepengudah nya, kitai meda mayuh utai ti dikereja Tuhan Jesus. Mayuh mukjizat ti udah dikereja Tuhan Jesus. Mayuh kereja ajih ti kereja Tuhan Jesus maya nya. Keterubah utai ti bulih dipeda kitai, iya ngerai ke orang ti sakit. Indah mentua indu Peter mega digerai ke iya. Pia mega kitai meda Tuhan Jesus tu iya muru antu mega neduhka kabut indah selepas nya mega mayuh pengawa ajih ti dikereja Tuhan tang orang maya nya mega bedau deka nitihka Tuhan Jesus. Sida bedau deka mutus ati nitihka Tuhan Jesus. Nama kebuah iya sida iya enggai ngelengkaka keselesaan sida enggai ngaga komitmen enggau Tuhan. Lebuh bejakuka pasal nitihka Tuhan Jesus, bejakuka pasal mutus ati nitihka Tuhan, aja kitai tu ngenuluka nama utai ti kedekaka Tuhan. Reti nya peneka kitai nyin tadi udah di belakang, dunya nya di belakang. Reti nya baka nya pengidup kitai, Tuhan ba mua lalu dunya di belakang. Menyadi, tang anang salah anggap enggau utai ja aku tu tai da. Dalam kitai ti nyadi nembiak Tuhan mega, kitai patut enjoy mega utai ba dunya tu. Enda salah kitai enjoy tang utai ti ku aku diatu Nama-nama utai ti ke dulu ke patut dikenulu kitai dalam Tuhan nya patut dikenulu kitai dalam Tuhan. Laban semua utai ti digaga ba dunya tu aja semua datai ari berekat Tuhan, digaga Tuhan magang. Kitai patut enjoy enti maya kitai udah ninggal jemah ila. Nadai meh kitai ulih enjoy baka nya nah. Indah aku selalu ninga cherita orang lebuh orang ti sakit madah ok enti lebuh di sakit ba sepital din mayuh buah diajung orang. Tang lebuh gerai maya diatu Nadai meda buah dianjur orang ke kitai ni ya. Tang baka nya mega prinsip sama ti dipeda kitai. Nah nama nyalah da maya gerai tu meh kitai ulih makai, maya tu meh kitai ulih meri pangan diri makai ni ya, ukai maya sakit. Enda nyalah nya adalah pengerindu kitai. Betul manah kitai meri ngabas orang sakit tai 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 tang ko aku tu diatu aja kitai mega patut iya enjoy. Kitai patut iya nemu di dalam Tuhan nya mega Aja lebuh kitai nitihka Tuhan, pengelantang Tuhan nya bisi di dalam kitai. Amen. Lalu seterusnya ba uh, ke, uh, ungkus ti kedua aja ti uh, ba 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 puin ti kedubah tadi nya tuntutan nyadi nembiak ti bendar aja kitai terpaksa uh, kitai mesti nemu ungkus ti patut dibayar kitai aja ke pertama tadi aja kitai ngelengka ke semua utai lalu kedua ungkus kedua ti patut dibayar kitai ti patut diperati kitai aja bejaku ke pasal aja uhh tuntutan ti kedua aja ungkus kedua aja kitai nitih ke Tuhan Jesus aja pengabis ati kitai nyadi murid iya reti nya komitmen iya nuntut komitmen kitai komitmen kitai enggau iya lalu uhh milih nitih ke Tuhan Jesus nya siti Pilihan aja. Milih nitih lebuh kitai milih ke nitihka Tuhan nya siti pilihan kitai aja. Aku pechaya apai indai kitai nadai memaksa kitai milih nitihka Tuhan Jesus. Nitihka Tuhan Jesus tu enda ulih dipaksa kitai iya. Ya, nyangka diatu iya deka nitihka Tuhan tang jemah ila uhh kitai enda nemu baka ni ke iya adaka taja tang lebuh orang nya amai-amai iya nitihka milih aja putusan ti nitihka Tuhan ari ati iya Iya amai-amai deka beretan sampai ke pengujung iya. Enda ba nyadi murid Tuhan kitai mutus ati ngerejaka pengawa iya. Pia mega ukai semina sebagi ari pengidup kitai aja tang semua iya sekali nya. Mutus ati reti nya kitai tu mutus ati ngereja pengawa Tuhan. Nyadika nama nya sebagian ari anggota tubuh iya nyadika perengka iya dikena ngerejaka pengawa iya. Lalu taluk nya reti nya kitai mega mesti taluk dalam semua utai ti dikereja kitai. Nama utai ti dibenci Tuhan Jesus nya mega utai patut dibenci kitai. Kitai nemu dia nama utai ti dibenci Tuhan aja utai dikenggaika Tuhan. Aku nibuh ku menyebut kitai nya kitai nemu semua nya. Nama-nama utai ti dikerinduka Tuhan nya mega patut dikerindu kitai. Nya mega patut dikereja kitai. Amen. Lalu ba taun 2022 tu tema kitai nya tema ngetau, taun ngetau. Kitai pechaya Nama-nama utai ti digenggaika Tuhan, kitai enda ngereja iya. Nama-nama utai ti deka Tuhan, nya utai ti nyadi keutamaan kitai ti dikereja kitai. Amen. Lalu ba Luke bab ti kesemilan ayat 23 nyebut, Lalu ko iya bejaku ngagai semua sida, Enti orang deka nitihka aku, awak iya badu agi berundingka diri empu, ngesan regang tiap hari lalu nitihka aku. Pia mega ba Luke 14 ayat 27 mega nyebut kitai enda nyalah baka ke ngesan regang diri nyangkal pengidup diri. Nah mutus ati tu, komitmen tu bejaku ke pasal kitai tu enda nyalah ngesan regang begulai enggau Jesus. Ngesan regang diri empu, nyangkal pengidup diri empu. Nya reti iya mutus ati. Aja uhh kitai mati ke utai ti uhh keinginan kitai ti lama suba. Tang kitai idup nitihka peneka Tuhan, ngerejaka peneka Tuhan. Amen. Lalu ba Mark bab ti ke-12 ayat 33 mega nyebut, lebuh kitai milih nitihka Tuan Jesus, aja sigi utai ti patut dikereja kitai mega sebagai nembiak Tuhan, sebagai murid Jesus ti bendar, aja kitai enda tau enda rindu ke Allah Taala kitai enggau pengabis ati, enggau pengabis runding kitai, sereta enggau pengabis pengering kitai. Pia mega lalu kitai mega aja dipinta Lalu enda tau enda rindu ke orang bukai baka ti rindu ke diri empu. Nah, nya utai dipinta Tuhan. Lebuh kitai nyadi murid Tuhan Jesus, tu meh utai ti desan kitai. Tu meh utai ti dikereja kitai. Bejaku ke pasal ngesan regang Tuhan, tu meh utai ti patut dikereja kitai. Kitai enda nyalah baka ke ngeregang pengidup diri ari dunya. Reti nya, kitai besedia nitihka Tuhan. Kitai besedia ngereja nama-nama utai ti kedeka Tuhan. Menyadi, nya meh taja nya ungkus iya patut dikira kitai. Lebuh kitai milih nitihka Tuhan, awakka kitai nitihka Tuhan munyi ke aku ba pun nya tadi. Awak kitai milih nitihka Tuhan aja kitai ukai semina deka meda mukjizat ti digereja iya, ukai semina deka diberekat. Tang kitai milih nitihka Tuhan ketegal kitai milih sereta rindu nitihka ajar iya, deka ka ajar iya pia mega berekat ke orang bukai mega. Menyadi, dalam kitai ti milih nitihka Jesus kitai mega aja bejaku ke pasal kitai besedia ngereja, kitai besedia bejalai bekerejasama begulai enggau Tuan Jesus. Nah, dalam setiap pengidup kitai, dalam langkah kitai ti nyadika murid Jesus, enda semua utai nya senang magang ditempuh kitai, enda semua utai nya Tak baka landai semua utai ti pejalai kitai bisi mega maya iya kitai nempuh musim keringan, musim ti kering ba pengidup kitai, musim ti nama nya lemi ba pengidup kitai. Bisi mega kitai nempuh utai nya. Tang siti utai ti patut ditemu kitai nya kitai belajar kitai ba minggu nyin tadi pastor kitai bisi bejaku pasal burung menaul. Baka tu Endang sigi amai aku mega merening lebuh aku meda ba National Geography sigi utai ti nama kebuah orang tu selalu besema ke burung menawa nya lebuh te nya nama kebuah enda besema ke burung bukai baka burung pipit kini burung gagak kini tang sigi utai ti special amai ti ditemu kitai ba burung menawa tu tadi nya lebuh iya bisi ngembuan iya ulih terebai tinggi ngembuan sayap ti lebih agi ari burung ti bukai. Dali dali iya ulih makin kabut iya balat agi ribut nya puput balat agi aja ti ngasuh iya makin jauh agi iya ulih terebai. Pia kedua utai ti bisi burung menawa special amai ba burung menawa tu tadi aja iya bisi mata mata ti ulih meda bisi ti jauh. Nama reti nya nama enti jelu iya ka nangkap jelu ba nyin enti burung bukai nyangka iya nadai tepeda ku taja kitai mensia mega mungkin kitai ngena nama nya terupung kini Bapa di kini 3D lebih ari nya nyangka kitai ulih zoom kini nyangka baru kitai ulih tepeda tang burung menawa tu iya ulih meda utai ti jauh iya ulih mencapai utai ti jauh nya utai kelebihan ba burung menawa sigi tang pia mega dalam musim nya mega burung menawa tu mega iya enda lari ari utai ti utai ti tempuh iya mega kita nama utai ti tempuh iya ba dalam musim burung menawa tu iya sigi utai Iya nya utai ti deka ditempuh iya bisi ba satu saat lebuh burung menawa tu iya udah tuai jangka biak umur iya da agi biak ke burung menawa tu baka ni pun ribut kabut badai nya iya ulih terebai tinggi tang nyu lebuh iya udah tuai iya enda ulih nama nya enda ulih telaban ke ribut nama kebuah bulu iya nya tadi belabuh tanggal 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 tang ari iya ke tang sigi utai ti manah amai ba burung menawa tu Sebedau iya melalui proses nya, iya jampat-jampat iya terebai ngagai utai ti tinggi. Enti kitai meda ba ti ba National Geography nya, iya ngagai gunung ti tinggi, maya nya kabut, saji semua. Iya terebai tinggi. Ba dalam nya bisi gunung, bisi lubang ke digua ba dia. Iya nepu diri maya nya. Maya nya iya nyabut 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 bulu iya. Nama kebuah awakka bulu nya tadi ketuai nya tanggal. Iya ngambi proses ti lama, nyangka nya bebulan-bulan kini. Tang lebuh utai ti nyadi, lebuh iya nyabut semua nya, burung menawa tu nyabut semua nya, deka bulu iya ti kebaru nya. tumbuh. Nya menyadi nya adalah baka nya mega dalam pengidup kitai. Dalam kitai ti milih nitihka Tuhan Jesus, kitai mega akan betempuh enggau saat badai kitai, masa kitai ti lemi, masa ti kitai ti ngasaika enda ulih, masa kitai ti ngasaika kitai, Oh Tuhan, nyangka nyenggai meh aku tu sehari tu, lelak amai nyangka baka nya kini, nyangka nya kitai betempuh enggau bebanan ti diasai kitai nama utai ti tapi kitai Tang menyadi sigi utai dipelajar kitai ari bedurum burung menawa tu, lebuh kitai deka datai ba saat tu, kitai jampat-jampat datai ngagai Tuhan. Amen. Laban sigi utai dipelajar kitai aja, lebuh kitai datai jampat-jampat ngagai Tuhan, baka burung menawa tu tadi, iya jampat-jampat datai dia nyabut bulu semua nya, dia bulu nya deka tumbuh. Baka nya mega kitai, lebuh kitai jampat-jampat datai ngagai Tuhan bedau dalam ti kereja aja Tuhan nya deka restore baru pengering kitai. Amen. Tuhan nya deka meri kitai pengering ti baru. Nah, nya nyalah baka ja dalam musim kitai ti nempuh semua utai, kitai ti nitihka Tuhan Jesus, kitai ti nyadika murid Tuhan Jesus, mayuh utai ditempuh kitai. Kitai ti ke ketuai ba grup kitai kini mayuh macham utai ditempuh kitai dia. Mayuh ragam, mayuh agi bala, mayuh agi meragam iya. Ba gerija kitai mega kini, mayuh agi bala, mayuh agi mutai. Uh, Kecuali meh gerija kitai enti 20 iku, nyamai meh deh enda kitai nya nuan aku ulih meda semua nya. Tang mayuh agi utai ti datai nya meh ti dia. Tang penanggul tu ukai nyadi penanggul ti enda manah ngagai kitai. Tang penanggul tu enti kitai meda ari sudut ti positif, penanggul tu nyadi ke penanggul ti chukup iya badas. Laban nama kebuah ari penanggul lebuh kitai meda iya ari sudut ti mata Tuhan, Aja ari ti positif, utai tu deka ngasuh kitai agi deka bekereja agi ke Tuhan ya. Deka ngasuh kitai belajar agi ari semua utai nya. Penanggul nya tadi penanggul ti ulih ngasuh kitai belajar ngagai level ti seterusnya. Amen. Nya meh gaya utai ti tang sigi utai menyadi dalam semua nya tadi lebuh kitai ngagai datai ngagai Tuhan ba pengelemi kitai ba saat kitai ti ngasaika nama nya nadai utai ti ulih dikereja kitai. Tuhan nya deka Ngeringka kitai laban Tuhan nya penuh enggau pengasih. Tuhan nya penuh enggau pengerindu dalam semua iya. Nya meh utai ti ditempuh kitai lebuh kitai milih nitihka Tuhan Jesus. Nah, menyadi, enda nyalah baka nya mega kitai menyadi. Awakka kitai terus bepegai ba nama nya kangau kitai, bepegai ba aja pilihan ti udah digaga kitai munyi ke lagu tadi. Taja orang enggai tang kitai tetap deka mansang ngagai Tuhan. Amen. Lalu puin ti ti kedua iya nya kedua aja tuntutan ti kedua ti patut ditemu kitai ti harus dibayar kitai ti patut dikira kitai lebuh kitai milih nitihka Tuhan Jesus lebuh kitai milih nyadi murid Tuhan Jesus ti kebendar aja dalam pengidup kitai lebuh kitai ti nyadi orang Kristian. Tuhan tu enda semina iya deka ke kitai aja nyadi orang biasa aja. Enda. Tuhan iya enda semina ngasuh kitai tak nun baka nya pengarap kitai setaun, dua taun, tiga taun, empat taun, 20 taun sama baka nya. Tang sigi utai ti deka Tuhan ba pengidup kitai, iya deka ke kitai terus betumbuh aja pengarap kitai nya terus betingkat. Ya nyadi ke murid Tuhan tu tadi kedua nya tadi Tuhan nuntut kitai ngambika pengidup kitai mega bebuah. Tu nyadika bebuah tu chukup beguna amai laban bebuah tu tadi iya nya lebuh kitai meda pengidup kitai ti bebuah dikena Tuhan ngemansutka nama utai ke deka Tuhan kitai ngasaika kitai tu oh enda sia-sia kitai nyadi orang Kristian enda sia-sia kitai nitihka Tuhan. Reti nya sepanjai kitai ti nitihka Tuhan reti nya sepanjai kitai ti megai peneka Tuhan ba kitai kitai Ngasaika kepuasan kitai lebuh kitai ngereja semua nya nadai sia-sia. Reti nya penguntung kitai lebuh kitai bebuah. Buah tu ulih nyadika siti prinsip ti kena kitai nama nya dikena kitai nyukat baka ni ka pertumbuhan rohani kitai. Endang sigi ambai lebuh tiga igi peringkat ti temu kitai aja lebuh kitai nyadi orang Kristian. Keterubah iya peringkat ti keterubah iya aja jangka kitai orang ke dikira sebagai Kristian ti baru kidi. Aja maya nya lebuh kitai baru nemu Tuhan, kitai disapi, disuap, diiri ngena leka jaku Tuhan ya. Tang ba peringkat kedua, lebuh ke ba peringkat kedua kitai udah dikumbai ba enda jalah baka orang Kristian ti nama nya ti udah betumbuh, ti udah iya ulih betumbuh reti nya ulih mela orang bukai. Reti nya, Tuhan mega nama ti tepajar kita ba peringkat kitai udah mela orang bukai, kitai ulih mega merekatka orang bukai, kitai mega ulih ngajar orang bukai. Tang ba peringkat ketiga aja, aja kitai nya enda nyalah dikumbai Kristian chukup iya matang udah. Patut iya nyadi ketuai indah megai orang, ngiring orang. Nah, prinsip ti sama mega tu Tuan deka ke kitai uhh aja enda baka nya aja pengidup kitai lebuh kitai mitih uhh milih nitihka Jesus tang iya deka ke pengidup kitai tu bebuah. Reti nya bebuah tu kitai tu ngagai label ti sigi datai ngagai label ti sigi. Nah, pengidup kitai ti Kristian ti bebuah chukup amat beguna amat laban kebuah uhh lebuh kitai bebuah Nya ti nandaka pengidup kitai enda dikena enggau sia-sia. Ba Pilipi bab ti satu ayat 22 baris 22 nyebut, Enti aku majak idup di dunya tu, reti nya aku ulih ngereja mayuh ari pengawa ti beguna. Nah, aku rindu agi ba dalam translate bahasa nya terjemahan baru ba dalam bahasa nyemetak agi iya dia. Tetapi jika aku harus idup di dunia ini, itu bererti bagiku bekerja memberi buah. Nah, nadai kebetulan kitai jadi orang Kristian ke diatu nya ba dunya tu. Reti nya, Tuhan deka ka pengidup kitai tu bebuah. Tuhan deka ka pengidup tu nyadi berekat ngagai orang ti ngelingi kitai. Lalu Tuhan deka ka pengidup kitai tu nya dikena Iya ngereja ke peneka Iya. Amen. Indah ba ba pia mega kitai ukai semina deka nyadi ka penitih aja tang kitai mega deka Ngiring orang datai ngagai Tuhan. Nama reti bebuah tadi kitai udah nyebut nama reti bebuah. Tang ba Matthew bab 12 ayat baris 33 nyebut kayu ti galak deka mansut ke buah ti manah lalu kayu ti keranggas deka mansut ke buah ti jai laban genap batang kayu dikena tauka dikelala ari gaya buah iya. Ku macha baru ba Matthew Bab 12 ayat 33 nyebut, Kayu ti galak deka mansutka buah ti manah, lalu kayu ti keranggas deka mansutka buah ti jai, laban genap batang kayu dikena tauka dikelala ari gaya buah iya. Baka nya mega menyadi aja pengidup kitai ti nyadi murid Jesus ti ke bendar. Pengidup kitai tu enda nyalah baka ke cheremin ti dipeda orang. Pengidup kitai tu nya disemaka baka kayu Iya nya, sama ada kitai tu kayu ti galak ti mansutka buah ti manah tauka kitai tu kayu ti keranggas ti mansutka buah ti kejai. Nah menyadi pilihan nya ba kitai, awakka pengidup kitai tu enda nyalah baka kayu ti galak tadi. Iya nya mansutka buah nyadika berekat ngagai orang. Munyi ke aku tadi taun 2022 tu taun ngetau ba Tema ti diberi Tuhan ngagai gerija kitai, awakka pengidup kitai tu dikena ngetau ba umbai Tuhan ya. Enda sigi utai ti pechaya kitai, enda utai ti manah nyadi enda ba pun iya taun berengkah ba pun taun ti baru nyin kitai meda iya bulan ti baru kitai meda seninjik enggau tema kitai ti nama nya taun ngetau kitai udah belabuh meda. Puji Tuhan ke Kitai meda Tuhan nganjung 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 orang datai ngagai kitai. Aja reti nya ikan datai ngagai kitai, reti nya orang datai ngagai kitai. Ba taun tu kitai meda indah sehari tu tadi kitai meda ba pengumuman ti kitai tiga family orang ti baru datai ngagai kitai. Tema ngetau nya menyadi kitai bepegai amai ba tema nya. Kitai pechaya dalam semua utai ba taun tu ukai kebetulan Tuhan meri bisi nya ngagai pastor, ngagai bala pastor, indah pia ngagai bala ketuai, ngagai gerija kitai. Tang Tuhan nya mega meri bisi nya ngagai setiap iku kitai. Reti nya taun ngetau ukai semina aja bala ketuai aja ngetau, ukai semina ba pasar tang semua kitai dikangau nyadika pengetau. Baik kitai nya ngetau ba ladang Tuhan, baik nya kitai dikangau ke ngetau dini-dini endur. Menyadi setiap utai dikereja kitai sigi utai ti patut dikereja kitai awakka kitai berengkah nanam benih. Laban nama kebuah iya, enti kitai enda nanam benih, nama utai ti deka diketau kitai da? Nadai ne iya. Baka orang ti ti betanamka padi, tentu sida nanam padi dulu ne iya, baru sida bisi ngetau beras ne iya, padi ne iya. Baka nya mega prinsip kitai ti mbiak Tuhan. Kitai mega uhh berengkah kitai nanam sempena enggau taun ngetau. Awak kitai nanam benih ti pengerindu, benih pemendal, benih pengelurus, bayak nya ba ruang bilik kitai, ba family kitai, bayak nya ba komuniti, bayak ba endur kitai kereja, bayak nya ba pelayanan kitai, bayak nya ba gerija kitai. Siti utai ti amai-amai dipegai kitai iya nya ba jaku Tuhan, ba Hosea indah ba nyebut ngagai kitai nama-nama utai ti diketau kita deka ditentu ke nama-nama utai ti ditanam kitai. Menyadi. Kitai pechaya taun tu lebuh kitai nanam pengerindu nya ba ruang bilik kitai, dia kitai deka ngetau pengerindu. Lebuh kitai nanam pengelurus nya ba pengidup orang bukai, pemendalka jaku Tuhan nya ba pengidup orang bukai, kitai deka ngetau aja pengelurus. Enda orang nya deka datai pengidup ba pengidup sida iya. Awakka taun 2022 tu menyadi awak kitai berengkah nanam benih laban benih nya. ti nentuka nama utai ti deka diketau kitai. Amen. Awakka kitai tu terus nyingkang, terus bepegai amai-amai. Tang kena ku nyimpul ke iya, nang sigi amai aku rindu amai sigi ari ari inspirasi ayat ti ditulis siku orang. Sama kitai nemu ne iya Mother Teresa ne iya enti ti nya aku rindu amai sigi ti ti ayat ti ti nya ti ti chukup amai-amai ti dikerindu aku ba iya dia. Iya nyebut baka tu. Dalam English iya nya nyebut, Not all of us can do great thing, but we can do small thing with great love. Iya nya reti nya, nyangka nadai semua kitai tu ulih ngereja utai ti besai ne ya, pengawa ti besai ti luar biasa ti besai. Tang sigi utai ka iya ditu, iya nya meransang kitai. Sigi utai ti ulih kereja kitai ditu iya nya nyangka kitai ulih ngereja utai. Semua kitai tu ulih ngereja utai enggau pengerindu ti diberi Tuhan dalam kitai. Amen. Awakka kitai taun tu kitai Ngena pengerindu ti diberi Tuhan nya dikena kitai bekereja ngagai Iya. Enda ngawa nyangka kitai lebuh kitai besampi ngagai orang maya nya kitai nadai ngasaika ba maya nya nadai kereja ajih nyadi maya. Enda ngawa tang tang pengawa kitai nya besampi kitai nyadika peneka Tuhan. Nyangka lebuh kitai ngelawa orang maya maya nya ngusung orang maya nya nginjil ngagai orang, orang nya bedau nerima Tuhan, bedau deka mutus ati nitihka Tuhan. Nadai ngawa. Kitai besampi tang menyadi siti utai ti di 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 dipegai kitai, nama-nama utai ditanam kitai, nama-nama utai ti ditanya kitai, kitai pechaya kitai ngetau utai ti badas. Laban nya, semua utai nya Tuhan megang ti ngereja nya, tang pengawa kitai ti nyadika nembiak Iya nya, kitai tu nyadika peralatan ti dikena Iya, nyadika perengka ti dikena Tuhan, lalu menyadi awakka kitai ngereja Nyangka kita munyi ke tadi, kitai enda ulih ngereja utai ti besai, utai ti luar biasa. Tang kitai ulih ngereja utai ngena pengerindu ti diberi Allah Taala ngagai kitai. Amin. Kena meh pengerindu nya dikena ke kitai ngetau ba taun tu. Dini-dini endur kitai, awak kitai terus ngena semua nya dikena kitai ngetau. Indah simpul ku pagi tu menyadi awak ke kitai terus nyadika kitai enda ngemaruhka standard kitai ti nyadika penitih Jesus nyadika murid Tuhan. Reti nya, Tuhan udah ngeletakka chunto, ngeletakka teladan aja Tuhan ari pun lebuh iya milih nitihka Tuhan. Iya setia sampai mati. Pia mega awakka kitai mega ari pun lebuh kitai milih nitihka Tuhan nyadika murid iya, awakka kitai setia mega sampai ke pengujung seput kitai. Amin. Awakka nya mega taun 2022 awakka pengidup kitai tu terus dikena Tuhan secara luar biasa ngereja Utai ngetau ba dini-dini endur umai ti disediaka Tuhan ngagai setiap iku kitai. Amen. Enggau tu aku nyerahka tu ngagai pastor. Pastor Andy, okay, terima kasih ke sharing sehari tu aram kita berdiri. Amen. Lebuh kita berdiri, kita belamati ke ajal pagi tu. Bejaku pasal kita tu nya penitih Jesus. Penitih Jesus ti benar. Jaku tanya aku ditu, lebuh kita bejaku pasal penitih Jesus. Siku ni kitai. Siku ni kitai. Baka Parisi ti deka meda kereja ajih aja. Baka sekeda murid iya deka nitih tang bisi condition, tang bisi oh aku ka ngereja tu dulu, aku ka ngereja nya dulu. So sekeda bala murid iya ti bansa nya iya nya sida iya di dalam gerija tang ati sida iya jauh ari Allah Taala. Tang utai ka di peda kitai utai ti nyadi ba pengidup kitai. Tuhan aku deka nyadi anak nuan penitih nuan ti amat-amat penitih nuan. Penitih ti ngenjukka pengidup diri empu. Penitih ti amat-amat berkomitmen enggau Tuhan. Tiap iku kitai enda sebaka pemeri. Baka ke sebut Mother Teresa tadi. Ya, semua nyangka kitai enda sebaka enggau orang ti oh ngereja pengawa ti luar biasa ti besai. Tang siti utai disebut dia. Tang kitai ulih ngereja utai bepun ba pengerindu iya ti udah ditanam Tuhan ngagai pengidup kitai. Enggau nya, dinga leka jaku tu. Istilah ti munyi tu dalam pelanda ti jauh iya bepun ba langkah ti keterubah. Langkah kitai keterubah bekomitmen enggau Tuhan nya pun utai ti badas deka nyadi ba pengidup kitai. Nya pun ti badas, utai ti badas deka nyadi ba pengidup kitai. Nadai orang, nadai siku orang indah the man of God ya, ya lalu terus dikena Allah Taala enggau luar biasa. No, they start with small thing. Lebuh kitai taluk enggau utai ti mit, Tuhan deka meri kitai utai ti besai. Lebuh kitai taluk ba utai ti mit, Tuhan deka nambahka pemeri kitai ti udah. Lebuh kitai taluk ba utai ti mit, Tuhan deka meri nuan pengawa ti luar biasa ti nyadika pengubah, ti nyadika meri pangka ti besai ba pengidup nuan. Indah utai ti enda diperagam dalam runding nuan, nuan deka ngasaika iya. Ngasaika utai ti luar biasa. Nama kebuah aku nyebut luar biasa? Laban Tuhan kitai luar biasa. Laban Jesus kitai luar biasa. Lalu lebuh iya udah milih nuan, nuan ukai kebetulan ba mata mua Tuhan. Anang sekali nuan mempekecilkan diri empu. Anang sekali kitai ngemitka diri empu. Sapalah aku tu Tuhan? No, nya iya nya pemula tu. Kuasa pemetang anang mega ninga tiga iti tu ka sebut ku ditu. Anang ninga nama utai ke sebut orang bukai di luar din pasal nuan. Nombor dua, anang mega ninga nama utai ke sebut ulih isi nuan bepun ba pengasai nuan. Never listen to your feeling. Ketiga, tu utai ke penting, ninga nama utai ke disebut Allah Taala pasal nuan. You are chosen. Nuan orang ti special. Nuan orang ke dikerindu ke Iya. Nya alai ba musim tu, kangau Allah Taala ngagai pengidup kitai, kangau bebuah awakka kitai bebuah. Bepun ari utai ti mit, Tuhan deka nambahka utai ti besai. Lebuh nuan taluk ba utai ti mit, utai ti besai deka nyadi ba pengidup nuan. Nya ti nyadika berekat ba pengidup nuan. Ba pengidup ruang bilik nuan, ba pengidup gerija kitai, ngagai komuniti kitai. Nuan meri pangka ti besai. Tuhan Jesus terima kasih ke jaku nuan pagi tu. Aku besampi awak kena merekat jaku nuan Tuhan.